Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndikhulupira kuti tonse taswera bwino. Pantundapo padabwera mafunso awiri kuchokera kwa Mr. Felix Chikuni. Funso lawo loyamba lidalira kuti kodi nchifukwa chiyani asilamu mumadana ndi galu, ndipo akufunsa funso limeneli akuti potengera experience yawo imene akhala kuyiona kuchokera kwa asilamu amene amakhala nawo pafupi kuchokera kuchingale uko kuzomba. Komanso funso lachiwiri ndilakuti kodi ndizoonadi kuti mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adadyedwa ndi galu, kodi nkapena nkutheka kuti chimene chitha kukhala chifukwa chimene asilamu amadana ndi galu? Ndiye tikhale tikuyankha funso limeneli insha Allah. Ndiye kuyankha kwa funso limeneli pali mfundo yofunikira kwambiri yakuti tikayimve. Chipembedzo kwambiri ndi malamulo amene anthu akuyenera kumatsatira. Akamati chikhristu ndi zomwe akhristu akuyenera kumachita malingana ndi mmene zalamulidwira m'buku lawo la Bible. Chimodzimodzi chisilamu si zomwe timaona asilamu ena ndi ena akupanga, koma kuti chisilamucho ndi zomwe chisilamucho malamulo ake akuphunzitsa. Zomwe chisilamucho chikuphunzitsa ndi zomwe tiyenera kutenga kuti chimenecho ndiye chisilamu, osati zochitika za anthu ena ndi ena. Ndi pa nthawi ino tikhalabe tikuonetsana ena mwa mahadithi amene abwera okhudzana ndi nkhani ya galu, kuti kodi chisilamu chikukambanje pa nkhani yokhudzana ndi galu. Kodi chisilamu chikunena kuti asilamu azimuchitira nkhanza galu, kapena akuyenera kukhala motani ndi galu? Mu hadithi yochokera mu sahihi al-Bukhari lomwe ndi buku limodzi la mahadithi. Mahadithi ndi zolankhula za mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imamu al-Bukhari mu buku limeneli akupanga narrate hadithi yomwe kuchokera kwa Abi Huraira. Abi Huraira ndi mmodzi mwa ophunzira a mtumiki Muhammadin tendere ndi madalitso zikhale pa iye. Ndipo Abi Huraira adafotokoza kuti mtumiki Muhammadin tendere ndi madalitso zikhale pa iye adalankhula kuti padali munthu amene adamupeza galu akudya doti, amadya dotilo kamba ka ludzu. Ndiye munthu amene kamba kachisoni adatenga nsapato ndi kutunga madzi mchitsime ndi kumupatsira galu uja kuti amwe kuti achotse ludzu. Ndiye amapanga zimenezi kutunga kupereka, galu uja omaliza kutunga kupereka moti mpaka na galu uja ludzu lake lidatha. Ndipo Mulungu adayilandira ntchito ya munthu ameneyi, ntchito yabwino imeneyi yomusamalira galu, moti mpaka na munthu ameneyu adamupatsa malipiro okalowa ku paradizo. Kuchokera mu hadithi imeneyi tikuona kuti mtumiki Muhammad tendere ndi madalitso zikhale pa iye adaphunzitsa ophunzira ake, kapena kuti adaphunzitsa asilamu kuchita zabwino, including mu zabwinozo kumusamalira galu. Ngati tampeza galu ali ndi ludzu tikuyenera kumpatsa madzi. Ngati tampeza galu ali ndi njala tikuyenera kumpatsa chakudya adye. Chimenecho ndiye chiphunzitso cha chisilamu. Ndiye mukanena kuti kodi chisilamu chimalimbikitsa kuchitira nkhanza galu, yankho ndila kuti ayi, chisilamu chalimbikitsa kumuchitira zabwino galu. Pamene ali ndi njala timudyetse, pamenenso ali ndi ludzu timumwetse madzi. Chimenecho ndicho chiphunzitso cha chisilamu. Mu hadithi yathu yachiwiri pa nkhani yomweyi yokhudzana ndi galu ku chisilamu tikuwerenga hadithi imeneyi kuchokera mu sahihi al-Bukhari, momwe akufotokozanso kuti pa nthawi ya mtumiki Muhammad tendere ndi madalitso zikhale pa iye padali agalu, ndipo agalu amenewa ena amakodza komanso kumathamangathamanga pamalo opemphera asilamu. Koma kuti ophunzira mtumiki ngakhalenso mtumiki amene samatenga madzi powapanga sprinkle kapena kuti kuwawazawaza pamene agalu aja akodzera, zomwe zikutanthauza kuti malingana ndi chisilamu mkodzo wa galu sumapangidwa consider kuti ndi najisi, sumawerengeredwa mkodzo wa galu kuti ndi chinthu choyipa, poti pamalo pamene wakodzera galu sungapemphererepo iyayi. Ndi tikaona nkhani yokhudzana ndi galu tiona kuti kuli flexibility pa nkhani yokhudzana ndi galu kuma text ochokera ku Chisilamu, especially kuma hadith.
mu hadithi inaso yochokera mu sahihi al-Bukhari, Abi Huraira anapanga ripoti kuchokera kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam kuti mtumiki adanena kuti aliyense amene akusunga galu posakhala pa zifukwa zimene zikutchulidwa m'musimo amaluza 1 qirat ya malipiro ya thawabu, amaluza kaposhoni kena kazi ntchito zabwino. Ndi adatchula ma exception kuti munthu akuyeneka kuweta galu pa zifukwa ziti. Ndiye pa zifukwazo adatchulapo kuti galuyo ntchito yake ikhale kuti ndi olondera zakumunda, kuti azithamangitsa anyani ndi zina zotero, komanso akhale ngati mulonda olondera ziweto kuti mwina azilondera against afisi. Pa zifukwa zimenezi msilamu aloledwa kuweta galu, kumuweta galuyo kukhala mulonda olondera zakumunda za agriculture tingotero, kamba kamuli ziweto ngakhalenso zomera. Komanso mmene mwakuonjezeramo za ulenje kuti galuyo kapena akhale ochitira ulenje kuti akakuthandizani kusaka. And zimene ziso it's proven kuchokera mu Qur'an chapter cha 5 verse ya 4 kuti Islamu sondololedwa kugwiritsa ntchito galu pochita ulenje, kuti atha kumagwiritsa ntchito galu. I hope kwa anthu amene amazitsata za ulenjezi, they know how a dog is trained pa kuthandizira kukwira zinyama pa ulenje. Pa nkhani yakupha galu tikubwera mu hadithi iso yochokera mu sahihi al-Bukhari kuchokera kwa Aisha, yemwe ndi mkazi wa mtumiki sallallahu alaihi wasallam, akufotokoza kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam adalankhula kuti pali zirombo kapena nyama zokwanira 5 zomwe zimayambitsa chisokonezo, zimadzetsa chisokonezo kapena zimapanga hamu anthu, zimapatsa anthu mavuto. Nyama 5 zimenezi ziyenera kuphedwa, ngakhale including pamene munthu ali mu pilgrimage. Nyama zimenezo ali ololedwa kuzipha. Ndi adatchulamo mmenemo makoswe komanso anankalizi, including adatchulamo mmenemo galu wachiwewe. Ndi chimene mabweretsera narration imeneyi kwambiri ndi mafuna kupanga point out apo pa galu wachiwewepo, kuti galu ngati ali wachiwewe akudzetsa chisokonezo pa society, akumaluma anthu, galu ameneyo it is permissible kumupha. And I hope this is what is customary accepted m'midzimu, kuti galu akatakhala kuti akuvutitsa anthu amamupha ndithu. Tili pa nkhani yomweyi yokhudzana ndi galu, palinso nkhani ina yofunikira kwambiri yakuti tisayiwale kuyitchulamo mu gawo limeneli, yomwe ndi hadithi yomwe ikupezeka mu sahihi al-Bukhari, Muslim, Sunan an-Nasa'i ndi mabuku ena ama hadithi. Mu hadithi imene mtumiki sallallahu alaihi wasallam adafotokoza kuti galu akanyambita mchiwiya cha wina mwa inu, galu akanyambita mchiwiya cha wina mwa inuyo, zakudya kapena zakumwa zomwe zili mkatikatimo zimenezo muyenera kuzitaya, ndipo chiwiyacho muchitsuke kokwanira kasanu ndi kawiri, kokwanira ka 7. Tikayimvetsetsa hadithi imeneyi, mtumiki sallallahu alaihi wasallam akukamba zokhudzana ndi kusamalira ziwiya, kuti chiwiya ngati chanyambitidwa ndi galu kapena chiwiyacho ngati muli zinthu mkatikatimo ndi galu wapita kanyambita, zinthu zimenezo tizitaye, ndi chiwiyacho tichisambitse ka 7. Ndipo mahadithi ena amalongosola kuti umodzi mwa maulendo 7 iwo tigwiritse ntchito mchenga. Pa hadithi imeneyi pamabwera mafunso tsopano kuti kodi chilamulo chimenechi chikupanga aplayinso ku zovala kapena kuthupi. Inde mtumiki sallallahu alaihi wasallam pakufotokoza pa mafotokozo za chiwiya, kuti chiwiya ngati chanyambitidwa, ndena ngano ngati wanyambitidwa ndi munthu thupi
kapena ngati chanyambitidwacho ndi chovala cha munthu, kodi chovala chimenechi chiyapidwa ka 7 kapenanso thupi limene lili khunguli lisambitsidwe kokwatira ka 7 kamodzi kaiwo ndi mchenga? Yankho ndilakuti maulama amasiyana pa nkhani imeneyi, ndipo kusiyanako kumabwera kamba kuti mawu a mtumikiwo adatchula zokhudzana ndi chiwiya, sadatchula zokhudzana ndi pa khungu la munthu kapena pa chovala cha munthu, mpamene pamabwera kusiyana. Ena akunena kuti iyayi zimene ngati zikupangidwa pa chiwiya ndiye kuti zimene zonse the same applies ku chovala ndi thupi. Ena akufotokoza kuti iyayi mawu a mtumiki sallallahu alaihi wasallam tiwamve mmene abwerera akukamba za chiwiya. Zikadakhala kuti zimenezi zikupanga apply ku thupi kapena ku chovalaso, mtumiki sallallahu alaihi wasallam akadatiuza. Nde pointi yomwe ili ya strong kwambiri yomwe ili yoona pa nkhani imeneyi ndi yakuti hadithi imeneyo tiimve mmene analankhulira mtumiki sallallahu alaihi wasallam kuti galu akanyambita mchiwiya, osati galu akanyambita pa chovala kapena pa thupi la munthu, kamba kuti zimenezo sizili mgawo la ziwiya. Ndiye ngati galu wakunyambita pa chovala kapena galu wakunyambita pa thupi, uzangotsukapo kamodzi basi, komanso kutsukako sizikutanthauza kuti ndiye kuti imene ndi najisi, kamba kuti chinthu kuti chikhale najisi pamafunika kuti pabwera umboni. For example, tikanena kuti ayi galu akakunyambita uvu wako waduka, ndiye kuti mawu amenewo afunikira umboni owabakira mawuwo kuti amawu awa tikunena kuti uvu waduka kamba ka umboni wakuti. Ndiye kamba kuti zimenezi zilibe maumboni akliye, maumboni achinthu chosonyeza kuti zimenezi kuti galu akakunyambita uvu wako makhala waduka kapena twahara kwe makhala yaonongeka, ndiye kuti zimenezo zilibe vuto, koma kuti uzangopukutapo pamene anakunyambita galupo basi kamodzi kawiri katatu mmene ungafuniremo. Nde imeneyo ndi nkhani yokhudzana ndi malovu a galu. Nditamalizanso ndi hadithi yochokera mu sahihi al-Bukhari yomwe ikuchokera kwa Abu Mas'ud al-Ansari, yemwe ndi mmodzi mwa ophunziranso a mtumiki mtendere ndi madalitso zikhale pa iye, amene akupanga ripoti kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam adaletsa kutenga ndalama yomwe yapezedwa kudzera mu mabizinesi awa, kugulitsidwa kwa galu, komanso ndalama yomwe wayipeza munthu kudzera mu njira yogulitsa thupi, komanso ndalama yomwe wayipeza munthu kudzera mu matsenga kupanga zobwebweta zimenezi, kuti munthu ali woletsedwa kugwiritsa ntchito ndalama yomwe wayipeza mu njira zimenezi, kamba ndi njira zoyipa zomwe zili m'masosezi osayenera munthu kuti adzipangira ndalama kuchokera m'masosezi amenewo. Nde amenewo ndi mwa mahadithi amene ali connected ndi chiphunzitso cha Chisilamu. Nde I hope kuti pamenepa ndatha kuyankha funso lanu, komanso funso lanu lachiwiri linali lokuti kodi Muhammadi adadyedwa ndi galu? Yankho ndi lakuti iyayi si choncho, ndipo zimenezo sizoona ayi, zimene mudamvazo ndi zabodza, ndipo nkhani yokhudzana ndi galu ndi mmene tafotokozeramo kuchokera ma audios ameneyo. Ndikhulupirira kuti mwamvetsera bwinobwino. Mukamvetseramo ngati pangakhalenso funso lina lililonse lokhudzana ndi galu ku Chisilamu, mukhala omasuka ndithu kufunsa. Zikomo kwambiri.